Yongeye gukebura abarongoye ibisata na cane cane mu bushikiranganji bw'indero no mu bushakashatsi batariko barorohereza abakozi bariko barasaba kurenganurwa, ico bise rappel mu rurimi rw'igifaransa. Yibukije ko umukoresha wo ku rwego rwo hasi ategura urukaratasi attestation de service rwerekana akazi umukozi ariko arakora, emploi type, n'umunsi yatanguriyeko ako kazi, rugahererekanwa hakurikije ubusumbasumbane bw'inzego gushika mu bushikiranganji. Naho nyene ngaruka nkebura abarongoye amaserivisi mu ntara, mu makomine, gushika ahantu hose akazi ka leta gatunganirizwa, hariho abarongoye ibisata bariko baragora canke batumviriza abakozi basanzwe bariko bagira ama réclamations ku vyerekeye ico twavuze ca rappel gitegekanijwe ko tubona co nyene muri uku kwezi. Twasavye, tubisubiremwo, yuko umukozi, umukoresha ku rwego rwo hasi ategura attestation service yerekana urukaratasi rwerekana ko umukozi ari ku kazi, ruvuga na emploi type, ariko n'umunsi yayigiye ko biri muri urwo rwandiko, akaca abiha uwumutwara, uwumutwara nawe akabiha uwundi amutwara, gutyo bigatera bigashika mu bushikiranganji hejuru. Ivyo tubivuga kugira ntihagire uwo kwiyandikira ibitari vyo ngo ace abizana buno nyene mu bushikiranganji. Twe tuvyakiriye twaba dusanga twakiye ibitari vyo, ariko tubihawe n'uwumutwara, vyaciye mu minwe y'abamutwara, tuba tuzi ko ivyo yatanze ari ivy'ukuri. Rero igituma tuvuze duteye kano kamo ni uko tuzi neza kandi tumaze imisi tubona hariho cane cane mu bushikiranganji bw'indero, aho abarimu batumenyesha yuko aba DCE mu makomine n'aba DPE batariko baravyakira uko bategerezwa kuvyakira. Duteye akamo rero aba DCE iyo bari, aba DPE mu ntara, yuko bahamagariwe kwakira n'ingoga ivyo abakozi bariko barabashikiriza, kugira bihavure bishike mu bushikiranganji kandi bikaca bishika bitunganuye neza, gutyo bikaca bija mu ngiro. Ntivyumvikana ingene umukozi yovuga ngo, umukoresha ku rwego uru canke ruriya yovuga ngo nta ntumbero araronka, mu gihe ari umukozi ariko arasaba gutunganirizwa. Iyo umukozi ariko arasaba gutunganirizwa, uwumurongoye ategerezwa kumufasha kuraba ingene atunganirizwa. Nta wundi muntu yoza gutanga intumbero ku vyerekeye kurenganurwa. Iyo umukozi afise ico asaba, uracumviriza, hanyuma ukagitambutsa imbere ku babijejwe. Dusavye rero kugira ntihabe intambamyi kuri iki kibazo cerekeye rappel, ni ukuvuga gutanga uburusho bariko bakora batatunganirijwe kandi bakorera kuri emploi type. Ivyo rero bitegerezwa gukorwa bikozwe n'abo batwara abo bakozi mu nzego zitandukanye.